RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ñañe'ẽta Jesús omano ha oikove jeyhague. Juan 19:40-pe he'i ha'ekuéra ojapyhy Jesús retekue ha oipichy mba'e ryakuã porãme, oñuãmba hetekue ao po'ípe, ojepu'akaháicha oñotỹra mo omanóvape. Juan 20:1-pe he'i, Pe semána ñepyrũha árape ko'ẽmba mboyve, María Magdalena oho Jesús oñeñotỹ haguépe ha ohecha ojeýmahague pe ita guasu ombotyva'ekue pe tyvy juru. María Magdalena ojeroviákuri Jesús rehe. Jesús oguenohẽkuri chugui siete demónio. Ohayhuetégui Jesúspe oúkuri kurusu renondépe, oñeñotỹ rire oho avei pe túmba Jesús oñeñotỹ haguépe. Ohechávo pe ita oñeguenohẽ hague oikuaase mávapa oguerahákuri Ijára retekue, mokõi ánhel oñe'ẽkuri hendive. Upéi Jesús oúkuri hendápe. María Magdalena ohecha Jesús oikoveha. Jesús oikove jeýkuri ome'ẽse ndéve salvación ha vida eterna. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.